Well, Bob, the young man, Etienne, they had a story earlier on pre-season saying there were not enough weights in the Western Province gym. They had to go out and get them. Vir die van julle wat nou nog gehoor wat daai man nou gesê het, hulle moes vir die man weights invoer, net vir die man om reg te gym. Ek het gesien 'n artikel, hulle sê die man, ja jong, Ibn Etzebeth, hy man het 75 kilogram dumbbells per arm gelig. God damn, man. In die video gaan ons kyk hoe Ibn Etzebeth sy belt in street fighting gekry het. Hier skop die man reeds iemand in hulle poes al klaar. God damn, bro. Okay, nummer 1. Wie de fuck is hy? Maar fuck jy ook, iemand moet vir Ibn Etzebeth sê, my bro, sy issues, God damn, possible. Nie jou nai, wie damit sy jou nai, in 'n bus vast, nee. Sansas, Etzebeth die sy sê, hand over hy teen die dak. Nee. Etzebeth hard op dier, sy zwart na tsip, sy kan het na tsip. Dit is een mal na idee. Nee, je bent Etzebeth het die bol. Probeer step, jullie nergens weet ik niet step, je kan moe. Nee, die man vier me niet bol. Over die man die bol hier, god damn, heen doof. Veel mannen vat het om je night te tackle reërig. Nee, WWE, kom sign die man, Maar ze push, nee, hoeveel mannen vat het om je night te tackle, god damn, bro. Nee, die man wie bol, twee nergens na kak. Ja, ik wens jullie nergens tackle mee. Nee, arme wat nee. Zij jou nee, als Etzebeth die worden mee. Ik drink 2 bier en schop ik jou hard in je poes, worden mee. Ik smile me niet, want die camera's willen mij kwaad zien, die worden mee. Zij in je praat, ik kan gelijk om met boeren hier praten. Nee, Etzebeth die met bola pampen, nee, buskaartje, Jan Saks. Buskaartje, tsik. Nee, bus is vol, tsik. Zij ook jou nee. Ka, jullie beter 2 mannen komen voor mij, kijk hoe vol, laat ik op braaf houden. Wat de fuck kan zij maken? Nee. Maar ze poes. What the fuck? Proberen die man take team me. God damn. Beats niggas. Sklom beats niggas. Nee, street. Nee, veenbelt in street fighting. Nee. Waar kom je aan de arm vandaan? Nee. Buskaartje. Wat zegt ze? Nee, nog een buskaartje. Die bus is vol. Met die man Graham noemen van nou of die bus is fucking vol. Wat zegt zij klein nee? Zeg. Jullie neiers is te min voor mij. Nee, een fucking mier vast. Nee, een mier vast. Nee, waar denkt die fuck zij voor? Zit hier. Zit stil. Vreet gras. Jaren mijn bro, man. Nee, Etzebeth, zij klein, nee, ik schop jou in je poes, worden mee. Ze kan blijven die nice bokken keren, maar zie ik coalitie beter inmeng voor ik jou nu. Nee, Goldberg, Ja, man, Goldberg, nee, buskaartje, jaren 3 mannen. Die bus is fucking vol. Nee, buskaartje, tsip. Nog een nee, tsip. Jullie kan fucking droom, je nee, tackle mee. Ka in jouw dreams, jouw night zit stil, vreet gras. Op een dieet, strictly gras, dieet. Nee, kooi kopen, ze is een mal night, ze is een bang night, ik schop jou in jouw poes. Iemand kom haal me af, hoe doen, doe het moer. Als Etzebeth, Mr. heeft die night eerste kaak bezoek, moet niet nog zo mijn kaak praten, voor ik jou ook moer worden mee. 4 minuten geel kaartje, wat ik afvok, voor ik nog een night moer worden mee. Jouw bek staat in een way, Mr. heeft, ze gaan niet nog zo bij een night praten samen mee. Ze zien ik is een mal night. Ze zien hoe ik ook in Spongebob t-shirt zie op mij en hij is een zware night. Ik draai die zoeken niet, raak die kaak op mijn hart. Oké, Mr. Riff. Ik ben op een night praat. Ibn, van je brand. Maar ik wil uitdraven kijk maar. Moet die man een paar mannen voor je bokken. Slow motion draven. God damn, bro. Gevaarlijk 2012 te maken de mensen debut. Toen kom ik net in graad 8. Nee, van kleins af wacht op die man om. Nee, Ibn Etzebeth lijkt niet zo'n kaart die zijn de mensen wat kaartje afvat. Zij is officially of wat nee van nou, kalat nee. Nee, letterlijk kooi koop of grasvriet, zij jou nee.
Kom sit stil jou nee. Los die bal. Sy Kwai Cooper. Ja, eie. Maar hulle van Kwai Cooper is 'n Mini Cooper eie. Nee, Cooper is 'n bitch nigga nou uit. All Blacks vat dit om eben te moer. Auwe, sy sê hem white lock. Ek laat jou aanlok, word in my auwe. Wie de fuck tackle my? Nee! Permanente dieet, strictly gras. Sy nee, wie moer die man in die Reinse? Auwe, julle allemaal se push. Kom gelijk, ek moer allemaal, ek moer allemaal. Auwe, beter backup kry vir my, is iets a bit die, tot laat. 1, 2, 3, vreet gras, Ek sit die man op 'n strictly gras diet, 1, 2, 3, vreet gras, Hy is my hele motivation in die life. Laat manne meer gras eet, Wil jy nie gras eet nie? Ek laat jou gras eet. Jou maase grasvreter, O, donor, wie is die? Nee, tackle hy, mama in sy broekkak. Oei, god damn. Stroeskoor, man, daar met 3. 1, 2, 3, god damn. Kry nog 'n nee asseblief. Sy nice smiles en nog, ek skop jou hart in jou poes. O, donor, Wat is die? Nee, lig die manne brop soos fokkolie, God damn. Is hy ook al lief. Sê jy ook in die pad uit, hoor jy ook moe. Klap, hy na sy bol uit die pad uit. Klap, nog 'n bol uit die pad uit. 1, 2, 3, klap, hy na ook uit die pad uit. Is it's a bit, ek is al lang moe sy na ek. Nog 'n bol. Sir, neiers. Kyk hoe ek my hand in jou hand. Dis 'n klein nice hand, sy. Sir. It's a bit, is 'n volle kalle die, God damn. Sy is nie meer wat die, Die kalle het jou aangestel. Sy is 'n volle kalle nou, Jou naam is nie meer Ebony, jou naam is Ethan, Soos hy bron spinners, Dagras, mal na in some. Klap nog 'n bal uit die lug uit, O, donor, please don't get the ball. Nee, ka. Nee, vet night, sip. Pas die bal, nee, intercept die Ramoer se nee, Die fullback moet bang is, Hy sê sy nie, God damn. Ek wens julle neerstekel, maar ek moer nee. Wacht toe. Kan nie nog verder, Hy zo, man, sy fan bij de Street Fighter gecreëerd. Sê hello, vir Ethan, it's a bit, volle kallet.